Hari ini sangat spesial bagi saya. Saya menerima sebuah buku dengan judul The Master Book of Personal Branding dari penulis yaitu Mas Farko. Mas Farko ini seorang mahasiswa S1 dari FISIP Unisri yang kemudian hari ini mengambil S2. Sangat bagus bukunya ini. Saya rekomendasikan kepada Anda sekalian untuk bisa membaca buku bagaimana kita bisa membangun branding diri kita. Dan branding ini bisa dengan berbagai macam cara. Banyak buku-buku tentang personal branding, tetapi bukunya Mas Farko ini punya kelebihan, yaitu membangun branding diri kita melalui cara kita berkomunikasi. Kalau Anda ketemu langsung dengan penulis, barangkali Anda akan terkejut ya. Dari sisi fisik Mas Farko ini, mohon maaf, tubuhnya kecil sekali dan orang menganggap barangkali yang belum tahu persis seorang masih anak-anak. Tetapi pola pikirnya sangat bagus sekali. Mengapa? Kelebihan Mas Farko karena dia memang belajar intensif tentang personal branding, kemudian menerapkan. Setelah menerapkan, kemudian dia tularkan lewat buku yang dia tulis dengan judul The Master Book of Personal Branding. Nah, silakan Anda sekalian, ini buku yang dibuat Mas Farko Siswianto Raharjo ini sangat bagus. Saya rekomendasikan kepada Anda semuanya dengan subtema seni membangun merek diri dengan teknik berbicara. Saya yakin buku ini tidak sekedar teori dan konsep, namun pengalaman-pengalaman pribadi Mas Farko ketika mendapatkan banyak tantangan dalam kehidupannya, ingin membuktikan dirinya bahwa seseorang yang punya postur tubuh tidak sempurna bisa punya brand yang kuat di tengah masyarakat. Sehingga kami sarankan kepada mahasiswa ataupun kalangan profesional atau Anda yang merasa rendah diri, silakan bisa belajar dari bukunya Mas Farko. Selamat Mas Farko, sukses selalu.